Қазақстан президенті Exxon Mobil Production компания президенті Нил Даффимен кездесті. Мемлекет басшысы жемісті ынтымақтастық үшін ризашылық білдіріп, Қазақстанның Exxon Mobil Production компаниямен бірқатар ірі көмірсутегі жобалары бойынша тығыз жұмыс істеп жатқанын айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев ынтымақтастықты кеңейту жөніндегі тиімді шараларды әзірлеуге бүгінгі кездесудің жақсы мүмкіндік беретінін айтып, туындаған мәселелерді келісіп шешудің маңыздылығына назар аударды. Нил Даффин шетелдік инвесторлар кеңесі Қазақстанның шетелдік бизнес өкілдерімен диалог орнату үшін маңызды алаң екенін айтты.